Tere päevast! Minu nimi on Timo Kalaus alias Silverronk. Täna on 11. jaanuar. Aasta on 2024. Alustame oma näljamängude 23. saatega. Täna teeks vähe teistmoodi saate. Tiit Madissoni raamatut Täieline vabariik ilma viigileheta ma teile ette täna ei loe. Teen seda järgmisel korral nii palju veel infoks, et seesama kurikuulus kiri või üleskutse või plaan, mille siis Tiit Madisson oma kamraadidega kirja pani pealkirjaga Eesti saatus. Otsisin siit, otsisin sealt ja tänu oma Tallinna kamraadile Gerdile, kes käis Rahvusraamatukogus ja otsis 96. aasta Luubi ajakirja üles, ühesõnaga, või käis seda siis seal pildistamas. Minuni on ka seesama Eesti saatus jõudnud. Ja mis mind hämmastab selle loo puhul on see, et tegelikult päris paljud Tiidu kamraadid isegi ei ole seda dokumenti ealeski näinud. See on nüüd siis see, mille eest Tiit vangi pandi kui relvastatud riigipöörde katse eest, eks. Kui minuni see dokument või ütleme siis sellest need pildid jõudsid, kui ma seda teksti lugesin, siis ma mõtlesin, et okei, et minu jaoks on pilt selge. See vend pandi asja Eestis taga kinni, mitte et ma selles ennem oleks kahelnud. Aga vaataks veits selles hullumajas ringi, mis palatites toimub. Esimene palat, kuhu piiluks, on siis Maaleht ja Maalehest jäi üks artikkel silma. Karmen Joller paugutab jälle, kutsub siis õpetajaid üles mitte streikima ja nii edasi. Loen siis pealkirja teile. Karmen Joller, õpetajad, mõelge oma kutsumusele ja ametile. Hüüumärk. Lapsed ei pea kannatama täiskasvanute tõttu. No vot just, kus sa Karmen 3-4-5 aastat tagasi olid. Tegelikult viitepäris ei olegi möödas. Aasta oli 2021. Kui Karmen Joller Rakvere linna koolilastele käis rääkimas, kui toredad ja head ja kui looduslikud on meie koroonasüstid, vaktsiinideks on neid palju nimetada. Aga sellest pärast ma loen selle artikli teile ette siis. Õpetajad, mõelge oma katsumusele ja oma ametile. Te peate tagama laste heaolu. Te ei annaks endale andeks, kui streigi tõttu mõni teie õpiline kannataks. Karmen Joller teab täpselt, mida õpetajad endale andeks ei annaks.
meil on lapsi, kes ei saa üksi koju jääda. meil on lapsi, kelle jaoks sööb koolis või lasteaias on ainus toit, mida nad päeva jooksul saavad. meil on lapsi, kellele kool või lasteaed on ainus turvaline koht maailmas. mis saab lastest, kelle psüühika Covidi ajal isoleerituse pärast kannatas? hea küsimus, Karmen. kui arstid streikisid, siis me olime kõik tööl, lihtsalt ei teinud plaanilist tööd. kiirabi sõitis, EMO-d olid lahti, perearstikeskused võtsid vastu neid, kelle tervis oodata ei kannatanud. me poleks suutnud inimeste kannatusi ja surma tegevusetult pealt vaadata. see oleks läinud vastuollu meie sügavaima olemusega, meie kutsumusega ja ilmselt, ma ei tea, millega kõigega veel. siit muutub artikkel tasuliseks. Karmen Jolleri käest hea meelega küsiks, kui näeks, et Karmen Joller, kes seda propagandat sa seal Ameerikas eelmise aasta suvel õppimas käisidki või? Tuletaks siis meelde, millega Karmen Joller 23. novembril 2021 aastal tegeles. Võtame siis lahti Vangla planeedi, pealkiri on järgmine: tähtis perearst Karmen Joller räägib koolilastele salaja, et nad ei pea vaktsiinivastase vanema juttu kuulama. Ma panin enda YouTube'i kanalile ka, ilmselt tähelepanelikud jälgijad on juba seda ka näinud, et Peeter Proos võttis sellised vähe efektsemad ja krõbedamad tsitaadid sellest Karmen Jolleri läbi viidud või temaga kaasosalised või ütleme see, millest ta kaasa lõi selles infotunnis, et siuksed paremad tsitaadid, minge ja nautige. Nii, aga tuletame siis meelde, 23. novembril 2021 toimus Rakvere koolides üle 12-aastastele lastele infotund. Mina nimetasin seda muidugi propagandatunniks. COVID-19 leviku ja selle vastu vaktsineerimise teemadel. Infotunni korraldajaks oli Rakvere linna õpilasesindus. Ma ei ole sellest kindel. Ma ei ole selle kohta saanud mitte ühtegi tõendit, kuigi ma otsisin, uurisin. Ja ettekandjateks Terviseameti Ida regionaalosakonna juhataja Marje Muusikus ning perearst Karmen Joller. Siis ta oli veel ainult perearst, nüüd on ta ka Riigikogu liige, eks? Lugupeetud inimene. Infotund toimus Teamsi vahendusel ning sellest tehti ka salvestust, mida esialgu lubati jagada ka huvilistele. Kui aga lapsevanem Timo, ehk siis mina, soovis hiljem infotunnis tehtud salvestust näha, selgus, et olukord on muutunud ja lapsevanematele seda infot jagada ei ole võimalik. Peale linnavalitsusega suhtlemist õnnestus Timol infotunnis tehtud salvestus siiski koolis koos direktoriga üle vaadata ja ka märkmeid teha. Tegelikult lindistasin ma kogu selle möllu telefoniga, kusjuures 2 telefoniga salaja. Põhjus, miks kooli juhtkond ümber mõtles ja infotunnis räägitud jutu avalikustamist pelgab, seisneb ilmselt perearst Karmen Jolleri väljaütlemistes. Siin on siis see video ka juures ja nüüd võtame siis mõned infotunnis kõlanud Karmen Jolleri tsitaadid. Vaktsiinid ei ole ohtlikud. Nad lihtsalt ei ole ohtlikud ja ma ei ole aru saanud, miks sellist kuvandit vaktsiinidele külge pannakse. Vaktsiini kõrvaltoimed ei teki kunagi aastate pärast, see lihtsalt ei ole võimalik. Vaktsiinidel praktiliselt puuduvad kõrvaltoimed. Ei ole vaja vanema nõusolekut, aga meie arstidena loomulikult kiidame alati heaks selle, kui need asjad vanematega läbi räägitakse ja tehakse koostööd. Aga kui lapsevanem on absoluutne vaktsiinivastane ja laps ikkagi soovib vaktsiini, siis tal on õigus minna perearsti juurde ja saada see vaktsiin. Me teeme selle vaktsiini ära ka siis, kui lapsevanem on täiesti vastu, et perearst seda teeb. Minu praktikas seda ette ei ole tulnud, sest ka vaktsiinivastased vanemad armastavad oma lapsi nii palju, et nad ei takista neid, kui nad tahavad teistmoodi otsustada. Arvestades, mis erakonna liini pidi Karmen Joller Riigikokku sai, siis tema peas on ka see asi kindel, et kui ikkagi lapsed soovivad näiteks sugu vahetada, Ants tahab hakata Anneks ja vastupidi, siis loomulikult need lapsevanemad, kes ikkagi oma lapsi armastavad, lasevad oma lastel teha, mis tahavad. Keha on ju lapse oma. Näed siit kohe järgmine tsitaat Karmen Jollerilt. Lapsel on õigus oma keha üle ise otsustada. Keegi
Keegi ei saa öelda, mida minu kehaga tehakse, ka lapsevanem mitte. Vaktsiinide kohta levitatakse süstemaatilist valet. On ka osa arste ja osa teadlased, kes valetavad lihtsalt. Näiteks Karmen Joller. Ma ei tea, milleks. Kas nad tahavad kuulsaks saada, kas nad tahavad tähelepanu, vahel on need rahalised huvid. Ja viimane tsitaat, mille siis Peeter Broos on välja toonud, on järgmine. Kui 80-aastane inimene on vaktsineerimata ja ta jääb Covidisse, siis ta sureb ära. No vot, sellist juttu käis siis meie esiarst, staararst, perearst Karmen Joller ja lugupeetud Riigikogu liige meie 12+ koolilastele rääkimas Rakvere koolides. Ma olen seda teemat tegelikult leieranud ka ennem siin näljamängudes, lihtsalt ja keerutamata saates, lisanud neid linke ja videosid siin oma YouTube'i kanalile. Põhjus on lihtne, Karmen Joller. See, mida sa Rakvere koolis tegid, ma võtsin su vahele ja see on sul siin kuklas terve sinu elupäevade lõpuni. Aga see selleks. No vot, selline lugu ja võtaks siis ühe järgmise teemana ERR-i artikli, mis mul täna silma jäi. See on siis Pruunsild annetas erakondadele 1 000 000 eurot on selle pealkiri. Aga enne tegelikult mul tuli üks asi veel meelde. Nii nagu ma olen öelnud, ega ma ei ole ette valmistanud, et guugeldame teiega koos ühe asja läbi. Nii, tegemist on Hannes Võrno blogiga. Kui võib-olla YouTube'is Hannes Võrno otsingusse panna, leiate ka selle Hannes Võrno poolt sisse loetuna. Üks postitus siin blogis puudutab meie staararst Karmen Jollerit pealkirjaga Varaste printsess. Ma loen selle siis teile ette, katsun seda võimalikult ilmekalt teha. Alustama pean kaugemalt, sest ma ei nõustu ilmselt iialgi lõpuni väitega, et üks pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna. See, nagu ka enamus muust tõest siin ilmamaal, on ennekõike siiski sõltub loojalt saadud annetest. Ma vaatan tõepoolest parema meelega reepini või laitma pilti, kui loen ükskõik kumma pildi kohta kirjutatud iba. Niisamuti loen ma pigem need 1000 sõna Anton Hansenit, kui vaatan kellegi otse pütist lõuendile laiali hõõrutud akrüülvärvi. Niisiis. Vabandust. Näed, kurat küll. Niisiis. See leidis aset veidi rohkem kui 10 aastat tagasi. Kui toonane Kuperjanovi pataljoni ülem mulle helistas ja nõu küsis. Olin Kaitseväe teavituskeskuse ülem ja seda tuli ette sageli, et andsin tänaseks päevaks Stratcomiks nimetatud kõige pühamad teabetempli subordinatsioonireeglit rikkudes inimlikku nõu. Mind usaldati minu kogemuse pärast, sest olin enne teenistust väga kaua ja sügaval meedias sees olnud. Sel aastal nimelt võeti Eestis ajateenistusse esimesed vabatahtlikud naised. Nii küsiski Kuperjanovi pataljoni toonane ülem, siis major Allikas minult nõu. Kuidas suhtuda ajakirjanikesse, kes soovivad temaga intervjuud selle avalikkuses õhinat tekitaval teemal? Vastasin talle ausalt. Ütlesin, et ajakirjanik on oma loomult lits, kes teeb juba uuele kundele silma, kui parasjagu reite vahel rappiv eelmine klient veel lõpetanudki pole. Neil ei ole iial aega isegi elementaarseks viisakuseks. Tänada peale loo ilmumist oma kaasautoreid, sest hetkel, kui lugu on alles trükikojas, intervjueerib ta juba järgmise loo peategelast. Sellest tulenevalt on ajakirjanikul lihtsam, kui tal on oma töös kasutada nii-öelda toolbox. See teeb loomise kiiremaks ning see ongi peamine, sest oluline on võidujooks kolleegi looga, mille võidab pealiskaudsem, aga see-eest skandaalsem völjeton. Ajakirjanikul on piltlikult üks märklik, kus on nimed ja kontaktandmed iga nii-öelda müüva teema jaoks. Need on inimesed, kellega on nii meedia kui selle tarbijad harjunud teatud kindlal teemal esinemas. Mis iganes maavälist jutuks ei tule, helistatakse Igor Volkele.
mis iganes puudutab rahaturgudel toimuvat, räägitakse Peeter Koppeliga ja nii edasi ja nii edasi. Ehk sisuliselt on asi nii, et mitte igal ajakirjanikul pole oma autoriteetset allikat, vaid autoriteetsetel allikatel on trobikond ajakirjanikke. Kuna viimased söövad autoriteetidel peost, nagu igas maffia struktuuriski, saavad autoriteetidest ühiskonnas ette antud teemadel eestkõnelejad. Nii küsisingi kupiülemalt, kas ta on valmis selleks saama, selle teema eeskõnelejaks kogu Eesti meedias, sest nii kui sa siin tikku tõmbad, oled sa kõikide aegade lõpuni see sõjaväelane, kellega räägitakse alati teemal naised ajateenistuses. Täpselt nii läks ka pesee arst Karmeniga. Kellelgi ajakirjandusmaastikul tuli kord mõte kutsuda oma perearst juttu rääkima. Täitsa suva, mis teema tookord võis olla, seenehooaja põdrakärbse probleem, jaanipäevane purjutamine või jõuluaegne õgimine. Karmen, nagu laulab Jaagup Kreem, oli kuum ja mis kõik veel ning sedasi see lumepall veerema pandi. Karmenist sai perearstinduse vapiloom ning teised meedia poolt ekspluateeritud meedikud said oma patsientidega rahus edasi tegeleda. Karmen sobis meediale nagu pannkook pühapäeva hommikusse, sest valge kittel tema seljas andis autoriteedi, mida meelelahutusest sõltuv publik usaldas. Nõnda nagu Nõukogude Eestis leidus töökollektiivide autahvlitel laia profiiliga traktoriste, masiniste, sai Karmenist laia profiiliga arst ning kuulekas käpik õukonnameedia propaganda osakonnal. Ma ei kujuta seda juttu siin mingist isiklikust vimmast. Ma ei kirjuta seda juttu siin mingist isiklikust vimmast või hoiakust Karmeni suhtes. Ta on kahtlemata tubli arst, tore abikaasa, hea ema ning mõnus sõber omadele. Aga lisaks sellele on ta paratamatult üks Goebbelsköör ehk propagandateenistuse eriüksuslane, sest nii palju kui Karmen ei ole viimase paari aasta jooksul avalikult valetanud ja vassinud mitte ükski teine inimene Eestis. Ja seesama Karmen satub mulle nagu juuksekarv panna kotas Facebookis vastu ja teatab, et ta soovib saada Riigikokku. Ma küsin endalt tänaseni, kuidas see ikkagi nii oli, et 20 aastat tagasi, kui Eesti vajas Respublikat ja Respublika Eestit, lajatas Eesti ühes suurematest valimisringkondadest metanooliskandaal. Tookord tõi toonane Pärnu kiirabi pealik doktor Mand uuele parteile kosmilise häältesaagi. Mõtle selle peale. Mõtle täna 20 aastat hiljem sellele, miks on nii, et kõigi oma võimule püsimist jääda sooviva partei ridades kandideerib eeloleval kevadel vähemalt 1-2 koroonaaja staararsti. Hoia silmad ja kõrvad lahti ning märka, mis lähikuudel toimub. Karmeni avapauk või mingisugune nendest vähemalt, mis minu silma alla sattus, oli ootuspärane. Kõik, kes kahtlevad, kõhklevad või ei soovi kuulekatega lojaalsed olla, on valetajad, vassijad ja vandenõuteoreetikud. Vanasti öeldi, et kedagi varguses kahtlustama on suuteline ainult see, kes on suuteline ise varastama. No vot, niimoodi kirjutas Hannes Võrno 2022. aasta augustis. Hea lugu ja saab ainult nõustuda Hannesega, et staar temast tehti. Ise ta tegelikult väga palju vaeva nägema ei pidanudki. Natukene nokka lahti sel teemal, teisel teemal ja kolmandal teemal. Nüüd õpetab ta juba meie õpetajaid. Vot siuke lugu. Ma tahtsin vahemärkusena veel öelda ka seda, et ma mingi aeg lõpetasin ära linkide panemise oma saate tutvustusse ja ka kommentaaridesse, sellepärast need lihtsalt kustuvad ära. Ma ei tea, AI tegutseb ilmselt ja need kustuvad ära, mul ei ole mõtet lihtsalt seda vaeva näha. Et te peate neid teemasid, kui need teemad teid kõnetavad või huvitavad, siis ise üles otsima, et soovitan kuulata ka viimast Pildiraadio saadet. Selle ma panin ka oma YouTube'i kanalile, et
seal on ka natukene nendest teemadest juttu, et kuidas tehisintellekt siis teatud kanaleid ära peidab ja neid noh, ütleme selliseid alternatiivseid saateid siis ära kustutab lausa. nii, aga lähme selle Pruunsilla juurde siis. Miks ma selle artikli teile ette loen? Vastaks sellele küsimusele kohe ära. Kohe te saate teada, noh, kui te veel ei tea, kui palju Pruunsild annetas kokku või tähendab raha Eesti Konservatiivsele Rahvaerakonnale. ja nagu te kõik teate, siis Mait Kalamus, Ameerika EKRE osakonna juht, kogub hetkel raha, et Eesti riik e-valimiste pärast kohtusse kaevata. kokku on vaja, nagu ma saan aru, siis esialgu, et asjad liikuma panna, 100 000 eurot. ja kui Pruunsild annetas erakondadele kokku 1 000 000 eurot, siis Eesti Konservatiivne Erakond sai sellest, kogu sellest summast 300 000 eurot. nüüd ma püstitan siis küsimuse. Mis teil seal EKRE juhtkonnas viga on, et ei saa seda raha Maidile anda, et panna asjad käima? Sest te teate, miks te olete täna opositsioonis. Te teate, miks miks need protsessid sellised on siin Eestis, nagu nad on. Et võib-olla Maik on pakkunud, mis võib-olla. Maik on pakkunud välja ju lahenduse, mida te kokutate. Et see oleks siis, see on see põhjus, miks ma selle artikli välja toon. ja ei ole mõtet mind siin lolliks natsiks ja vene inimeseks sõimata selle küsimuse püstitamise eest. Mõelge selle küsimuse peale ka ise rahulikult. Ja kui te olete EKRE liige, teil on võimalus siin EKRE juhtkonnaga suhelda, võib-olla on mingid otseliinid, siis püstitage see küsimus. Vot nii, ühesõnaga, ettevõtja Parvel Pruunsild annetas 2023. aastal erakondadele kokku täpselt 1 000 000 eurot, millest 700 000 eurot annetas ta Isamaale ja 300 000 eurot EKRE-le. Pruunsilla kogu annetus võinuks veelgi suurem olla, kui sisemistes vastuoludes olnud Keskerakond otsustas tema 300 000 euro suuruse annetuse tagastada. Suuruselt teise annetuse tegi ettevõtja Raul Kirjanen, kelle annetatud 200 000 eurot läksid kõik parlamendivälisele erakonnale Parempoolsed. No nemad on need, kes siis ajakirjanduse ja kõikvõimalike, kuidas ma neid struktuure nimetan siin, igasugused poliitilised ringkonnad, kes on koalitsioonis olnud, need on need peamafioosad, prokuratuurid ja asjad, et ühesõnaga nende abiga ilmselt siis Parempoolsed järgmine kord, kui Riigikogu valimised on, suure tõenäosusega saavad Riigikokku sisse, sellepärast et selleks ajaks on Eesti 200 täiesti laostunud. Sellest erakonnast ei olnud enne valimisi mitte midagi, nad ei ole täna mitte keegi ja nad ei ole järgmiseks korraks, nad ei ole võimelised enam. Muidugi jah, siin on see e-valimiste võitsimine ja see, et võib-olla näpuotsaga midagi antakse 5, 6, 7 häältega. Aga suure tõenäosusega Eesti 200 jookseb laiali olemasolevatesse erakondadesse ja Parempoolsed saavad Riigikokku. Tehke endal selgeks, kes Parempoolseid juhivad, vaadake neid seoseid, vaadake neid liine. Et mõelge siit ise edasi. Ettevõtja Eesti 200 liige Priit Alamäe annetas 155 800 eurot, mis kõik läksid tema koduerakonnale. 150 000 eurot annetasid ettevõtja Aivar Linnamäe ja Joakim Helenius. Linnamäe annetusest läks 100 000 Isamaale ja 50 000 Reformierakonnale. Vaadake, kus vendadel on pappi, jah. Heleniuse 150 000 läks kõik Eesti 200-le, mille eest Sasto. 130 000 eurot erakondadele annetas ettevõtja Margus Vanaseia. Sellest 90 000 eurot annetas ta Reformierakonnale ja 40 000 eurot Sotsiaaldemokraatlikule erakonnale, Mustale Surmale. Pankur Rain Lõhmus annetas 125 000 eurot ja seda ainult Parempoolsetele. Ülejäänud aasta jooksul tehtud annetused jäid alla 100 000 euro.
Sten Tamkivi, Taavet Hindrikus ja Oleg Gross annetasid kõik 85 000 eurot. Siin ei ole välja toodud, kellele siis Tamkivi, Taavet Hindrikus ja Oleg Gross raha annetasid, aga vaevalt et EKRE-le. Kokku annetati erakondadele üle 4,9 miljoni euro, kuid selles arvus ei sisaldu EKRE-le tehtud 4. kvartali annetused. 8 inimest annetas erakondadele igaüks 1 euro. Miks ikka? Aastaga kogus enim annetusi Isamaa. Kui võtta kokku kogu 2023. aasta, siis kogus enim rahalisi annetusi Isamaa. Opositsiooniparteid toetati ainsana enam kui 1 miljoni euroga ehk täpsemalt kokku 1 miljoni 74 034 euroga. Nagu eelpool mainitud, siis 700 000 eurot sellest tuli Parvel Pruunsillalt. Teisel kohal aastases võrdluses oli Reformierakond 820 364 euroga ja kolmandal Eesti 200 napilt väiksema summaga ehk 815 517 eurot. Parempoolsed kogusid aastaga 712 292 eurot annetusi ja sotsiaaldemokraadid ehk Must Surm 702 489 000 eurot. Ja Keskerakonnal õnnestus koguda 280 968 eurot annetusi. EKRE-le laekus aasta 3 esimese kvartaliga annetusi kokku 431 675 eurot. Mait Kalamusel on vaja 100 000 eurot, et panna asjad liikuma. Eurot ehk kogu summa tuleb suurem. Ja siin on siis ERR-is välja toodud ka tabelid, kes kui palju, kellele, aga see milleks, seda pole siin välja toodud. Küll nad ise teavad, mille eest. Aga vot sellised lood, nii et rahad liiguvad ja äri käib. Nii, mul on siin üks uute uudiste tänava artikkel ees. See vist on täna jah, 11. Varro Vooglaiu koha pealt siis koalitsioon hääletas igati mõistliku ja elulise eelnõu tuimalt maha. Täna lõpuks jõudis Riigikogu ette esimeseks lugemiseks EKRE saadiku Varro Vooglaiu esitatud perekonnaseisutoimingute seaduse muutmise seaduse eelnõu, mis sai parlamendi menetlusse esitatud juba 10. mail eelmisel aastal. Varro Vooglaid sõnas eelnõu tutvustades, et see on vajalik selleks, et lõpetada olukord, kus kodus või mujal väljaspool tervishoiuasutust sündinud lapsi ei saa registreerida, ilma et vanemad peaksid läbi tegema ebamõistlikult koormava menetluse. Tegu on õigusliku lüngaga, mis saaks käesoleva eelnõu vastuvõtmisega kõrvaldatud, märkis ta. Vooglaid ütleb, probleem on tõesti reaalne. Sellele on teravas toonis tähelepanu juhtinud teiste seas juba rohkem kui 2 aastat tagasi ka saade Pealtnägija, kus toodi esile mitme perekonna lugu, kes on selle õigusliku lünga tõttu jäänud süsteemi hammasrataste vahele ja saanud koheldud viisil, mida ei saa mitte kuidagi pidada riigi vaatepunktist väärikaks, viisil, millisel ei tohiks riik oma kodanikke kohelda. Minge tutvuge selle artikliga, aga 3 asja. Pealtnägija on välja toodud siin, ma saan aru, miks Varro selle välja toob. Pealtnägija ei ole ammu juba mingisugune autoriteetne saade. Teiseks see, et probleem on õhus või probleemile juhiti siis läbi selle Pealtnägija saate tähelepanu juba 2 aastat tagasi, nii et 2 aastaga pole sittagi muutunud ja nüüd lükati ka see seaduseelnõu tagasi. Tublid. Ja kui Varro peaks seda saadet nägema või kui keegi tunneb Varrot, kes seda saadet vaatab, öelge Varrole edasi. Meil ei ole siin Eestis, või teil seal Riigikogus, opositsioonil ei ole enam seaduslikult võimalik mitte kuidagimoodi asju siin riigis muuta. No ei ole. Lihtsalt sulle teadmiseks, aga ma arvan, et tegelikult Varro on piisavalt tark, et teab seda isegi. Vot sellised lood, aga teate, kui me siin juba valimistest rääkisime, üks artikkel jäi mul silma Telegramist, see on 9. jaanuaril üllitatud, eile rääkisin siin oma kamraadidega juttu telefoni teel, siis päris mitmed ei olnud sellest mitte midagi kuulnud ja see oli ka üks põhjus, miks ma täna mõtlesin, et ma teen näljamängud
oma tavapärases formaadis ja raamatut ei loe. Et loen selle siis teile siin ette, et võib-olla kellelgi on veel kahe silma vahele see asi jäänud. Tegemist on olulise looga ja puudutab siis M-valimisi, E-valimisi ja ütleme niimoodi, et siis arvajaks on selline aktivist, digiõiguste aktivist ja filosoof nagu Märt Põder. Et nii, aga millest jutt siis? Nii, Märt Põder. On täiesti mõtlematu minna edasi mobiilse hääletamisega, kuni pole selgust e-hääletuse osas. Nõustun Märt Põder. Ei ole, või tähendab täiesti mõtlematu on edasi minna mobiilse hääletamisega, kuni pole selgust e-hääletuse osas. Esiteks on see, mina vaidlen vastu kõigile nendele inimestele, kes ütlevad, et e-hääletuse süsteem tuleb korda teha, siis võib ta olla. Ütleme, võib seda siis kasutada. Ei või. Kui ta ei ole põhiseadusesse seda kirjutanud, siis seda ei või teha. Nii lihtne see ongi. Võtan kohe, loen selle kohe ette. Tegelikult ma teen pärast pausi, ma selle artikli loen teile ette ja siis võtame selle põhiseaduse ette. Otsime selle õige paragrahvi ülesse. Mul on põhiseadus taga riiuli peal. Kohe niimoodi käepärast. Vajalik dokument siiski. Kõige alus, kõige vundament, kuigi jah, on inimesi, kes ütlevad, et see on ajale jalgu jäänud, see on nii ammu kirjutatud. Mina ütleks jälle selle peale nii palju, et vaadake riigi tegevust ja mõelge selle peale, et võib-olla rahvas kellelgi on hoopis jalgu jäänud. Et ei ole see põhiseadus jalgu jäänud küll, kuigi jah, ma põhiseadusest mõned muudatused võib-olla sisse viiks küll, aga see selleks. Nii. Detsembri virvarris sai üsna vähe tähelepanu ERR-is kuu keskele ilmunud uudis. Mobiiliga saab esimest korda hääletada ilmselt 2025. aasta valimistel, kus majandusminister Tiit Riisalo Eesti 200-st ütles, et tehniliselt on Majandus- ja Kommunikatsiooniministeerium ning Riigi Infosüsteemi Amet jõudnud mobiiliga hääletamise ettevalmistusega nii kaugele, et seda saaks juba 2024. aasta kevadel rakendada, kui vaid õiguslik pool oleks graafikust maha jäänud. On tava, et valimistega seotud seadused peaksid olema vastu võetud vähemalt pool aastat enne valimisi. Sel aastal toimuvad Euroopa Parlamendi valimised aga juba juuni alguses. Riigi valimisteenistuse juht Arne Koitmäe ütles, et mobiiliga hääletamist võib tõenäoliselt rakendada 2025. aastal toimuvatel kohalike volikogude valimistel. Samal ajal on hästi teada, et juba arvuti teel toimuvate e-valimiste usaldusväärsus on suure küsimärgi all. Infovabaduse ja digiõiguste aktivist ning e-valimiste puudustele tähelepanu juhtiv Märt Põder juhtis antud teemal eelmisel aastal avalikkuse tähelepanu ja tegi e-valimiste kitsaskohad puust ja punaseks ka telegram.ee-le antud videointervjuus. Märt Põdra poole pöördusime ka seekord ning uurisime, mida arvab mobiilse hääletamise võimalikkusest tema. Vastuse avaldame täismahus, kusjuures ma ilmselt panen ka siis selle sama videointervjuu, kui ma veel pannud ei ole, oma YouTube'i kanalile. Tegemist on olulise informatsiooniga. Märt Põder on täiesti mõtlematu minna edasi mobiilse hääletamisega, kuni pole selgust e-hääletuse osas. Siiani on lahendamata tõsised probleemid, mille tõi möödunud kevadel välja Riigikohus ja millele osutasid valimisvaatlejad. Ja mis veel kurioossem, isegi Riigikohtu esimees ja õiguskantsler on vastupidistel seisukohtadel, kas peaks algatama e-valimiste suhtes põhiseaduslikkuse järelevalve. Õiguskantsler Ülle Madise on siis e-valimiste üks maaletoojatest. Riigikohtu esimees ütles valimiskaebustele vastates, et seda tuleks teha, aga õiguskantsler on korduvalt kinnitanud, et ei ole nõus seda tegema. Lahkarvamus on siin riigi kõige kõrgemate õigusametnike vahel. Pealispinna all on lahendamata e-hääletusega seotud sügavamad õigusküsimused, mille olemus on siiani ebaselge, sest nende üle pole olnud avalikku debatti.
Kuni õigusküsimused on lahendamata, seni pole võimalik lahendada ka tehnilisi probleeme. On täiesti mõtlematu minna edasi mobiilse hääletamisega, kuni pole õigusselgust tavalistel arvutitel läbiviidava e-hääletuse osas. No mobiilid on takkaotsa veel kõik see krempel on ju häkitavad siin. Soovitan kuulata, jälle minu kanalil on üleval Kaguraadio saade. Toomas Puura ja Kolbakov seal siis räägivad nendel teemadel. Siit kerkib kiuslik küsimus, miks seda mobiilset hääletust üldse praegu tahetakse läbi suruda. Selleks pole praktilist vajadust ja see ei lahenda tegelikke probleeme. Meil ei ole ju mingit häda sellega, et inimesed ei saaks hääletada. Valitsuserakondade poliitikud tahavad sellega teha järgmise auahne sammu, et panna lisaks veel üks trofee seinale. Vaadake, meil on nüüd mobiilne hääletamine ka. Sellega soovitakse juhtida tähelepanu kõrvale sisulistelt probleemidelt e-hääletuse põhiseaduslike nõuetega, mille 20 aasta eest e-valimistega alustades silm kinni pigistati. Sisulise arutelu vältimise tulemusel on saanud e-valimistest usu küsimus 150% nõus. Kas miski võiks seda usku toita rohkem kui järjekordne rahvuslik ristiretk uue reliikvia nimel, milleks ongi nüüd need M-valimised? See pole demokraatia edendamine, vaid palverännak või ristiretk, aga mille nimel seda siis tehakse? Kusjuures ikka, Märt Põtra saab ainult kiita selle eest, et meist teab, mis asi on põhiseadus ja mis on põhiseaduses kirjas. Minu arvates on põhjus, et nii e-hääletus kui ka plaanitav M-hääletus on kasulikud hetkel võimul olevatele erakondadele. Nemad on ajalooliselt olnud e-valimiste ja M-valimiste pooldajad ja hetkel opositsioonis olevad erakonnad nii väga neid uuendusi ei poolda. Kalkulatsioon siin taustal on, et kui saame rohkem valijaid e-hääletama ja M-hääletama, siis annavad nad suurema tõenäosusega hääle nende parteide poolt, kes seda hääletusviisi propageerivad. See on niisugune mäng, et ei öelda otse valijale, et vali mind, aga teatakse, et kui suunan ta e-hääletama või M-hääletama, siis minu valimise tõenäosus kohe kasvab märgatavalt. See on samasugune valimistulemuste enda kasuks pööramine, nagu on olnud igasugused valimisringkondade piiride nihutamised. Ja niisamamoodi üritatakse ka saada oma selja taha rohkem M-valijaid. Tegelikult on see valijaga manipuleerimine, mitte sisuline valija enda poole võitmine. Eriti problemaatiline on seejuures, et seda kampaaniat uue valimisviisi propageerimiseks pannakse toetama riiklikud asutused ja seda tehakse meie ehk maksumaksjate rahaga. M-valimiste täiendavaid ohte on välja toonud needsamad ametnikud, kes uut hääletusviisi on arendanud, aga peamine küsimus on, kui palju me võime usaldada neid suuri hiide, kelle keskkondades need mobiiltelefoni rakendused töötavad. Kuna e-hääletus pole sisuliselt vaadeldav ja valimistulemuse korrektsust ei saa kontrollida, siis M-hääletamine vähendab läbipaistvust veelgi. Kui e-hääletuse tulemusi võltsitakse, siis pole meil praegu ühtegi head võimalust sellest teada saamiseks. Tahetakse, et lihtsalt lepiksime sellega, aga see pole inimlikult võimalik. Kuni taandame e-valimisel usu küsimuseks ega aruta asju sisuliselt, seni probleem ainult kasvab, kuni see lõpuks plahvatab. See on hullumeelne totalisaator, mis on ajendatud soovist, et ehk saab niiviisi veel veidi rohkem hääli, sest seni on ju saanud. Aga tegelikult me ohustame sellega demokraatiat, kui niisugustel õiguslikel savijalgadel valimisi aina laiendame ja siiani eksisteerivaid probleeme ei tahagi lahendada. No nii, kraapisin vahepeal riiuli pealt alla siis Eesti Vabariigi põhiseaduse. Loen teile ette paragrahv 60. Riigikogul on 101 liiget. Riigikogu liikmed valitakse vabadel valimistel proportsionaalsuse põhimõtte alusel. Valimised on üldised, ühetaolised ja otsesed. Hääletamine on salajane. Hääletamine on salajane.
Riigikogusse võib kandideerida iga vähemalt 21-aastane hääleõiguslik Eesti kodanik. Riigikogu korralised valimised toimuvad märtsikuu esimesel pühapäeval 4. aastal, mis järgneb Riigikogu eelmiste valimiste aastale. Kordan, paragrahv 60 Eesti Vabariigi põhiseadust. Riigikogu korralised valimised toimuvad märtsikuu esimesel pühapäeval 4. aastal, mis järgneb Riigikogu eelmiste valimiste aastale. Riigikogu erakorralised valimised toimuvad põhiseaduse paragrahvides 89, 97, 105 ja 119 ette nähtud juhtudel vähemalt 20 ja hiljemalt 40 päeva pärast valimiste väljakuulutamist. Riigikogu valimise korra sätestab Riigikogu valimise seadus. No vot, selline lugu, mis te ütlete selle peale, eks? Tegelikult on nii, et see kuradi süvariik, riigimaafia või allilm, jumal teab, kes korraldab neid asju nii, nagu neile kasulik ja kogu see kuradi e-valimiste värk. Mul on endal selline sisetunne, et see, vabandust väljenduse pärast, aga kogu see pask, see kaardimaja hakkab vaikselt kokku hukkuma. Nüüd ongi vaja Mait Kalamus, ütleme, see projekt ellu viia ja aidata tal nende asjadega lõpuni minna. Et ma ei ütleks ainult, et Mait Kalamus seda teeb, meie saame seda teha, meie kõik koos, kes me ei nõustu põhiseaduse rikkumisega ja valimiste võltsimise. No ühesõnaga me ei nõustu kuriteoga, riikliku kuriteoga, eks. Et meil on vaja see asi ikkagi viia nii kaugele, et me saame siis need vajalikud kohtuinstantsid läbi käia, Euroopa Kohus ja Veneetsia komisjonid ja kõik need asjad, mis meil siin on, et asi on vaja nii kaugele viia. Nii et ühesõnaga, EKRE poisid, davai, rahakoti rauad lahti ja unustage ära kõik need kuradi Postimehe reklaamid, Delfi reklaamid ja Õhtulehe reklaamid, Kanal 2, TV3 ja ERR-id, unustage need ära, nendel ei ole vaja raha maksta. Praegu on Maigil raha vaja, et see asi lõpuni viia. Vot selline lugu on sellega siis. Vot, ja kui te soovite Märt Põdra kohta või tema arvamuste kohta nagu rohkem teada saada, siis otsige üles selline leht nagu Üks Tartu Krants. Ja kui te seda guugeldate, siis ühesõnaga siin ta siis seletab neid asju lahti, mis probleemid meil e-valimistega on ja nii edasi. Teiseks vihjeks on siis see, et on Nõmme raadio lehel on eraldi koht siin, vot näete, Rahvaraadio Selts. Siin on päris palju huvitavat informatsiooni, aga seda kõike tuleb nüüd endal lugeda, et seda ei ole sisse loetud. Ma siin eelmine nädal või millal ma tutvustasin teile raamatut Ahvist kodanikuks või vastupidi, siin on ka tegelikult täispikkuses PDF-failina see raamat tekstina olemas, nii et kes endale tellida ei raatsi, siis saab sealt lugeda. Aga siit Rahvaraadio Seltsist leiame ka ühe sellise, noh, kuidas öelda siis, ühe sellise kirjakese. Siin on siis nüüd e-valimiste kohta toodud ühte, teist ja kolmandat välja, et seesama Smartmatic Kybernetica Center, et tema füüsiline asukoht on Ülikooli 2. Kuigi nad nimetavad oma veebis ennast läbivalt Center of Excellence, siis registripäring näitab, et tegu on eelkõige siiski lihtsalt OÜ-ga. Siin on siis viited juures, Smartmatic, Kybernetica. Just see OÜ oli märgitud viimase Eesti e-hääletuse Europarl 2019 valija rakenduse autoriks, millele reageeris ka Postimehe ajakirjanik Aivar Pau. Jälle viide juures, saab ise tutvuda. Nagu artiklis selgub, omab Smartmaticu Hollandi alamfirma keskuses 60% osalust. Aktsiaselts Kyberneticale kuulub 40%. Seejuures on huvitav, et Smartmaticul on firmasid mitmel pool maailmas, kuid Eestit nende hulgas mainitud pole. See pole aga takistanud Smartmaticul oma uudiste rubriigis välja tuua, et ja siin on siis nüüd ingliskeelne tekst, mida ma teile ette lugema ei hakka, aga kokkuvõte on kohe selle teksti all. Niisiis väidab Smartmaticu koduleht, et nende allasutus
nagu see tegelikult ongi, arendas välja Eesti e-valimiste kasutusel oleva platvormi. Seda ei kinnita aga otseselt Vabariigi Valimiskomisjon, kelle esindaja Pau artiklis rõhutab, et nemad ajavad asju rangelt ainult hanke võitnud aktsiaselts Kybernetikaga. Muuseas, ka nende hangete kohta on mulle jagatud pehmelt öeldes korruptsiooni järele lõhnavat infot. Hoopis huvitavaks läheb pilt aga siis, kui Smartmaticu kodulehel veel natukene ringi vaadata. Nimelt selgub nende veebi alamsektsioonis Facts about Smartmatic. Proovin siis kohe otsa siit tõlkida, et Georg Soros ühesõnaga ei ole omanud mitte iial siis osalust selles Smartmaticus ja et ta ei ole kuidagimoodi seotud selle Smartmaticuga, eks. Ja tegelikult on see lord endine ÜRO arenguprogrammi administraator ja Maailmapanga asepresident. Wikipedia andmetel aga hoopis tihedamini Sorosega seotud, kui Smartmatic seda paista laseb. Jutt käib siis lord Mark Malloch Brownist, et võtame, viskame selle nimega korra siis ise Wikipediasse, vaatame, mis Tegelinskiga tegemist on. Saame siit kohe Google'i tõlke ka peale, et ei peaks hakkama siin inglise keelt kurssima, aga millegipärast ta ei tõlgi ära. No ühesõnaga ise uurige siit nagu edasi, et mis vennaga tegemist on, onju. Ja ühesõnaga seesama Mark Malloch Brown on siis selle Smartmaticuga seotud, eks. Sorose osalus selle firmaga, seda seotust siis nagu eitatakse. Ja siis see lord on endine ÜRO arenguprogrammi administraator ja Maailmapanga asepresident, Wikipedia andmetel aga hoopis tihedamini Sorosega seotud, kui Smartmatic seda paista laseb. Siin on jälle inglisekeelsed tekstid ja viited juures. Niisiis on Smartmaticu esimees Sorose best friend lord, aga Smartmatic pole mitte sugugi tavaline e-tehnoloogia startup. Vähe on neid inimesi Eestis, kes teavad, et meie e-valimisi programmeerib mitte sugugi Euroopast ega Ameerikast, vaid Venezuelast pärinev ettevõte, kust on pärit ka ettevõtte asutaja Antonio Mugica või kuidas teda siis hääldada. Tuleb minna ajaloos tagasi aastasse 2004, kui Venezuela opositsioon tahtis avaldada umbusaldust toonasele presidendile Hugo Chavezile. Kusjuures seesama lord Brown, toona ÜRO arenguprogrammi juht, pakkus välja opositsiooni ja Chaveze läbirääkimiste vahendamise ning umbusaldusreferendumi vaatlemise UNDP vaatlejate poolt. Just siis ilmuski radarile nagu seen peale vihma tehnoloogia startup Smartmatic, kes kohe võitis ka 130 miljoni USA dollari suuruse riigihanke valimiste läbiviimiseks. Smartmaticu idee seisnes selles, et valimispülletäänid on ajast ja arust ning mõistlikum on valimised läbi viia turvaliste hääletusautomaatidega. Nagu võid isegi arvata, kukkus Chavezi umbusaldamine läbi. Kuigi opositsioon tulemusi ei usaldanud, siis lord Browni vaatlejad rikkumisi ei tuvastanud. Sellest ajast on Smartmaticu areng olnud võimas edulugu. Nad on korraldanud valimisi USAs, Filipiinidel, Aafrikas, Armeenias, Brasiilias, Eestis ja mujal. Kontorid asuvad üle maailma, sealhulgas Pakistanis ja Afganistanis. Hästi turvalised piirkonnad. Tõsi, väga tihti on Smartmaticu automaatide paigaldamist ja rakendamist saatnud ka skandaalid ja võltsimiskahtlused. Ossa kurat. Seejuures on Smartmaticu tegevuse hämara alguse ning Chaveze umbusaldamise läbikukkumise vastu huvi tundnud ka USA saatkond Caracases. Nende raporti on avalikuks teinud Wikileaks ja sellega saab vabalt tutvuda. Jälle viide juures.
Loomulikult tekib küsimus, miks on vaja Eestil taolise kahtlase ettevõttega tegemist teha. Ausat selgitust, miks see niinimetatud Center of Excellence 2014. aastal asutati, leida ei ole. Toonane ametlik pressiteade on väga üldsõnaline. Välisinvesteeringuga Eesti kõrgtehnoloogia sektorisse aitab maailma suurim valimissüsteeme ja teenuseid pakkuv ettevõte eestlaste kodumaist interneti hääletamise süsteemi veelgi edasi arendada ning neid lahendusi globaalselt eksportida. Smartmaticu tegelik huvi võib minna ajas tagasi 2000. aastate algusesse, kui rajati e-valimiste valitsuse akadeemia ning isegi veel varasemasse avatud Eesti fondi. On vähe teada, et e-valitsuse akadeemia rajamisel olid partneriteks ÜRO arenguprogramm Lord Brown ja avatud Eesti fond Georg Soros. Võib oletada, et Smartmatic kasutab Eesti e-valimisi oma rahvusvahelise tooteportfelli laiendamiseks ning e-valimiste õigustamiseks, kuid on keeruline mõista, mida võidab sellest koostööst Eesti riik ja rahvas. E-valimiste järelevalve on niigi segane ja keeruline ning Smartmaticu kaasamine muudab selle veel keerulisemaks ja segasemaks. See ongi eesmärk. Seda eriti teadaoleva info taustal, et tegelikult istuvad seal ülikooli tänava Center of Excellence'is sisuliselt ikkagi küberneetika programmeerijad ning Smartmaticu bosside roll piirdub järelevalvega. Siin on siis jälle üks inglise keele tekst, et Smartmaticu blogis ilmunud artiklis kirjutab Sven Heiberg 2015. aastal, ma ei hakka seda inglise keelt siin purssima, panen kaasa ka rühmapildi niinimetatud tippkeskuse töötajatest, kus Smartmaticu esindaja Mike Summers on vasakult 4. Vasakult 5. on Sven Heiberg, kes on küberneetika töötaja ning tippkeskuse nägu. Vaatame, kas ta neid linke siit avab ka. Pärast. Ja näeb, täitsa töötab, ei ole issand ära kutsunud. Et nii, kus me nüüd siis pooleli jäime siin. Nii ja siis siit edasi loeme. Jah, samuti avaldab tippkeskuse nime all teadusartikleid küberneetika töötaja Jan Willemson. Willemson on siis 2 V-ga Willemson, Jan Willemson. E-valimiste aju, e-valimiste auditite autor, kes on varasemalt süüdi mõistetud pedofiilias. Nüüd on see koht, kui me oleks Põhja-Korea televisioonis, siis rahvas plaksutaks siia vahele. On kahetsusväärne, et meie ametnikkond eesotsas valimiskomisjoniga on taaskord valinud vassimise ja tegelikkuse eitamise tee. Ma olen veendunud, et suurem osa Eesti elanikkonnast, samuti valdav osa e-valijaist, isegi ei tea Smartmaticu olemusolust. Rääkimata seostest Sorosega, Venezuelaga ja nii edasi. Selle Jan Willemsoni koha pealt veel nii palju, et sellest on siis kirjutanud ajaleht Pealinn. Et mitte Delfi ega Postimees, jumala eest teile. Meile räägitakse muinasjuttu, et e-valimiste eest vastutab Vabariigi Valimiskomisjoni poolt ametlikult nimetatud hankija aktsiaselts Küberneetika. Juhul kui osutub tõeks, et see niinimetatud tippkeskus maksab palka Eesti e-valimiste programmeerijatele, siis oleme silmitsi järjekordse skandaaliga, kus oleme rehepappi tehes eetika ja ökonoomia lootusetult sassi ajanud. Paralleelid Ragnar Nurkse instituudi afääriga on ilmsed. Veelgi enam, e-valimised on juba niivõrd massilised, et nende läbipaistvus, ausus ja kontrollitavus on riiklikku suveräänsust määravad küsimused. Kes selle teksti autor on, seda mina ei tea, minu käest seda küsige. Ühesõnaga otsige üles Nõmme raadio alt siis Rahvaraadio Selts ja minge tutvuge selle infoga, saate kõike neid linke ise avada, seoseid luua ja siin on ka muud, no siin seda kraami on, et muideks siin on ka Tiit Madissoni raamat Holokaust täispikkuses saadaval, kellele huvi pakub, et siis saab siit selle kätte.
Vot sellised lood. Nii, e-valimiste koha pealt esialgu kõik. Mis puudutab, ma siin ennem rääkisin ka sellest, et Pruunsild toetas siis erakonda Isamaad. Nüüd siin, kui ma seda e-valimiste jama ette teile lugesin, tuli meelde ikka see ERR-i esimene stuudio enne valimisi, kuidas isamaalane Urmas Reinsalu siis põrkas Martin Helmele peale, et mis sa ei usalda Eesti riiki, mis sa ei usalda Eesti valimisi, eks, et nüüd mõelge kogu selle kuradi toetuse peale, mis Urmas Reinsalul ja Isamaal on. Tegelikult on nad kõik selle kuriteo kaasosalised. Nad on kõik selle kuriteo kaasosalised. Et ma siin rääkisin eile oma kamraadiga, ehitusel on praegu väga sitad lood, tööd eriti ei ole, ise istun ka kodus, et kui ennem 7-8 tundi päevas kulus töö tegemisele, siis nüüd kulub see 7-8 tundi päevas töö otsimisele. Et päris keeruline, ühesõnaga eile helistasin kamraadile, kellel samasugune seis on ja uurisin siin, et kuidas ja mis edasi. Ja noh, nagu ikka läheb see jutt poliitika peale ka ja kamraad hakkab siis rääkima seda, et jah, et nüüd oleks hädasti vaja seda, et Isamaa saaks võimule, et Isamaa lubas seda, teist ja kolmandat teha. Aga vaadake, selle usuga on niisugune lugu, et ega mina ei saa sellelt inimeselt seda usku ära võtta, las ta loodab, usub. Et noh, on inimesi, kellel on vaja trepikäsipuud või millestki kinni hoida, et see on täpselt nagu see Pildiraadio saade, mille ma siia oma YouTube'i kanalile üles olen pannud, et on inimesi, kes ütlevad, et neid see piiblist ja jumalast rääkimine, need kohad häirivad. Et ma siin jälle ühele kamraadile selgitasin seda, et vaata igaüks vajab seda, et millest kinni hoida ja kui see, millest kinni hoida on nende saate tegijate jaoks, noh, neil on see olemas, siis meil ei ole võib-olla õigust siis, noh, mis võib-olla, meil ei olegi õigust seda kritiseerida või hukka mõista. Aga no eestlase on üldse selle piibliga seoses nii, et kui sa ütled usk Jumal või piibel, siis tõmbab krampi ära ja, aga noh, mis teha, 50 aastat Nõukogude Liitu, nii nagu maailma valitsejatel plaanis oli, kuidas korraldada esimene maailmasõja ja mis on eesmärk, kuidas korraldada teine maailmasõda, mis on eesmärk ja siis ka kolmas maailmasõda. Plaanides on ka kirjas siis juutide ja moslemi maailma võitlus ja milleni see viima peab. Aga jah, mis ma tahan öelda nüüd oma pläustiga on jah see, et need inimesed, kes nagu selle Isamaa peale loodavad täna, et üldse nende erakondade peale lootmine, et see on tegelikult kurjast, aga see 30 aastaga on see süsteem nii kavalalt loodud, et kui sa hakkad rääkima mingitest lahendustest või suurematest muutustest Eesti ühiskonnas, mida oleks vaja teha, siis ikka me jõuame tahes-tahtmata selleni, et vot, et me vajame seda erakonda, teist, kolmandat, neljandat erakonda või loome veel mõne erakonna juurde. Et see tegelikult on nii loll ja kui me räägime põhiseadusest, noh, see ajale jalgu jäänud raamat, siis noh, ma siin ühes saates olen see küsimuse püstitanud, et kordamine on tarkuse ema. Mitu korda esineb Eesti Vabariigi põhiseaduses sõna erakond? Nüüd vastake iseendale ausalt ja siis minge kontrollige järele, et nii on. Vot sellised asjad, aga võtame paar asja veel siit. Rahvusvaheliste tervise-eeskirjade plaanitavad muudatused käivitaksid ohtliku WHO juhitud ülemaailmse tervishoiubürokraatia. Telegrami artikkel eile ilmunud. Eesti Vabariigi parlamendi liige Varro Vooglaid avaldas eelmise aasta detsembri keskel objektiiv.ee olnud saates Fookus arvamus, et opositsioonisaadikul ei ole rohkem mitte midagi võimalik teha, kui inimesel tänaval selleks, et muuta Eesti poliitikat WHO suunal. Et mida siis opositsioonisaadik peaks saama teha, saad sa mulle öelda, küsis ta. Vähim, mida rahvasaadik saab selles asjas teha, on viia WHO plaanitavate muudatustega kurssi parlamendisaadikuid, terviseministrit ja peaministrit
veel kord puust ja punaseks, mida pandeemialeping endast kujutab ja millised muudatused plaanitakse jõustada. Covidi eriolukord andis Maailma Terviseorganisatsioonile WHO ja selle partneritele pehme jõude rahvatervise õiguse ja poliitika kujundamiseks kogu maailmas. Alates 2022. aastast on WHO kõvasti pingutanud, et konsolideerida ja laiendada oma võimu rahvatervise hädaolukordade väljakuulutamiseks ja haldamiseks ülemaailmsel tasandil. WHO pandeemia kokkulepe, mida plaanitakse. Selle konsolideerimise peamised vahendid on WHO pandeemialepe ja mitmed kaugele ulatuvad muudatused olemasolevates rahvusvahelistes tervise-eeskirjades. Nii rahvusvaheliste tervise-eeskirjade muudatuste kui ka uue pandeemia kokkuleppe jõustamise tähtaeg on 2024. aasta mai. Polegi enam palju minna. Pandeemialeppe kavandatud teksti ja rahvusvaheliste tervise-eeskirjade kavandatud muudatustega on plaanis luua õiguslik ja rahaline alus keeruka rahvusvaheliselt koordineeritud bioseire režiimi tekkeks ning tugevdada märkimisväärselt Maailma Terviseorganisatsiooni autoriteeti suunata ja koordineerida rahvusvahelist reageerimist ülemaailmsetele ja piirkondlikele rahvatervise ohtudele. Siiani ei ole antud ammendavat selgitust, miks WHO otsustas pidada läbirääkimisi eraldi pandeemialepingu üle, mis kattub olulisel määral esitatud rahvusvaheliste tervise-eeskirjade muudatustega. Igal juhul sisaldab enamik kaugele ulatuvaid muudatusi ülemaailmsetes tervise-eeskirjades juba rahvusvaheliste tervise-eeskirjade muudatuse ettepanekutes, nii et sellele me siin keskendumegi. Isegi kui WHO-le ei õnnestu uut pandeemialepingut vastu võtta, oleksid rahvusvaheliste tervise-eeskirjade kavandatud muudatused iseenesest piisavad, et anda WHO-le volitused operatsiooni suunamiseks tingimustes, mida WHO peab rahvusvahelise tähtsusega rahvatervise hädaolukorraks. Käsin poon ja lasen. WHO soovib, et rahvusvaheliste tervise-eeskirjade muudatused viidaks lõpule õigeaegselt järgmise aasta Maailma Terviseassambleeks, mis on kavandatud 27. maist 1. juunini 2024. Samal ajal, kui te mind kuulate, kes ei ole veel asjadest aru saanud, ma arvan, et need, kes minu saadet kuulavad, need saavad asjadest niikuinii aru, aga need, kes ei ole aru saanud, et mõelge nüüd selle peale, mida tegid sellised esikoroona-terroristid nagu Irja Lutsar, Arkadi Popov, Karmen Joller, Tanel Kiik ja need teised, et millega nad hakkama said siin koroona ajal. Ja nüüd korrutage see 10-ga, see läheb palju räigemaks järgmise pandeemiaga ja järgmine pandeemia tuleb, see on planeeritud, seda on suured maailma nii-öelda eliit, jutumärkides eliit on välja öelnud, et see tuleb ja see saab olema hirmsam kui see, mis oli. Eeldades, et muudatused kiidetakse heaks delegaatide lihthäälte enamusega, loetakse need täielikult ratifitseerituks 12 kuud pärast seda, välja arvatud juhul, kui riigipead lükkavad need ametlikult tagasi määratud loobumistähtaja jooksul, mida on lühendatud 18. kuult 10 kuuni. Kui need muudatused ratifitseeritakse, jõustuvad need 2 aastat pärast nende teatavaks tegemist. 2024. aasta mais toimuval Maailma Terviseassambleel. See tähendab umbes 2026. aasta juunis. Nagu on sätestatud rahvusvaheliste tervise-eeskirjade muudatuste lisas 2005. aastal vastu võetud, milles lepiti väga kaheldavatel asjaoludel kokku 28. mai 2022. Teisisõnu, rahvusvaheliste tervise-eeskirjade muudatused tehakse vaikimisi, mitte riigipeade ametliku heakskiiduga. Riigipeade vaikimist tõlgendatakse nõusolekuna. Meie riigipead ja jalad ja käed, need kõik vait. See selleks. See muudab läbi vaadatud rahvusvaheliste tervise-eeskirjade vastuvõtmise võimalikuks ilma nõuete kohase õigusliku kontrollita ja ilma avaliku aruteluta riikides, mille suhtes kohaldatakse uut õigusraamistikku. Et saada aimu, kuidas need rahvusvahelise õiguse muudatused mõjutavad valitsuste poliitikat ja inimeste elu laiemalt, piisab, kui vaadata läbi valik esitatud muudatusettepanekutest.
Kokkuvõttes tõukaksid need rahvusvaheliste tervise-eeskirjade muudatused riiki ülemaailmse rahvatervise pureokraatia suunas, millel on piiratud demokraatlik vastutus. Silmatorkavad huvide konfliktid ja märkimisväärne potentsiaal süstemaatiliseks kahjuks inimeste tervisele ja vabadustele. Allpool käsitletud muudatused pärinevad WHO veebilehel asuvast 46 leheküljelisest dokumendist, mille kohaselt on esitatud rahvusvaheliste tervise-eeskirjade kavandatud muudatuste artiklite kogumik. Kuna nende muudatuste üle peetakse läbirääkimisi post facto väljaspool riiklikku valimispoliitika raamistikku, on enamik rahvast neist sisu osas vaevu teadlik. Kui need muudatused jõustuvad, on riigid rahvatervise hädaolukorras, nagu WHO on määratlenud, kohustatud järgima tervishoiupoliitika kava, mille on kindlaks määranud WHO ja selle ekspertidest koosnev hädaolukorra komitee. Kui liikmesriigid nõustuvad ametlikult rahvusvaheliste tervise-eeskirjade muudatustega, jääks nende suveräänsus õiguslikust seisukohast puutumatuks. Kuid niivõrd, kuivõrd nad seovad end alluma poliitiliste jõudude tahte järgi väljaspool riiklikku poliitikat, kaotaksid nad selgelt vabaduse selles valdkonnas omaenese poliitikat kehtestada ning tervishoiupoliitika ülempreestrite klass selle asemel, et esindada oma inimesi, esindaksid ülemaailmset tervishoiurežiimi, mis ületab riiklikku poliitikat. Ülemaailmselt koordineeritud rahvatervise režiimi kohaselt, mille aktiveeris WHO välja kuulutatud rahvusvaheline rahvatervise hädaolukord, oleksid kodanikud haavatavad Genfis või New Yorgis asuvate WHO nimetatud ekspertide jutumärkides tehtud vigade või tahtliku kahju suhtes, mis võivad korduda ülemaailmses tervishoiusüsteemis, kus riikide valitsused avaldavad vähe vastupanu. Avalikkusel on õigus teada 8 ohtlikku muudatust. Võtame nüüd siis jälle ükshaaval läbi siit, Avalikkusel on õigus teada, et muudatused määrused annaksid praegusel kujul võimu WHO juhitavale ülemaailmsele tervishoiurežiimile ning kaudselt finants- ja poliitilistele sidusrühmadele nagu Maailma Majandusfoorum, Maailmapank ning Bill ja Melinda Gatesi sihtasutus, mis kõik on suuresti väljaspool riikide valijate ja seadusandjate käeulatust. Tänase seisuga on esitatud 10 muudatusettepanekuid 2005. aasta rahvusvaheliste tervise-eeskirjade osas. Siinkohal toon välja 8 muudatust, mis mõjutavad otseselt riiklike tervishoiusüsteemide sõltumatust ja kodanike õigusi. Number 1. Riigid kohustavad järgima WHO nõuandeid suunava ja koordineeriva asutusena rahvusvahelise rahvatervise hädaolukorra ajal. Üks rahvusvaheliste tervise-eeskirjade IHR muudatustest kõlab järgmiselt. Osalisriigid tunnustavad WHO-d kui rahvusvahelise rahvatervise reageerimise suunavat ja koordineerivat asutust rahvusvahelise tähtsusega rahvatervise hädaolukorras ning kohustavad järgima WHO soovitusi oma rahvusvahelistest rahvatervise alastes meetmetes. Nagu paljud teised lepingulised kohustused, on ka teiste IHR-i osaliste vahendid selle kohustuse jõustamiseks piiratud. Sellegipoolest oleksid uute määruste osalised õiguslikult kohustatud järgima WHO soovitusi ning võivad kannatada poliitiliselt, kui nad ei täida oma rahvusvahelistest lepingutest tulenevaid kohustusi. See võib mõnele tunduda hambutu, kuid just selline pehme jõud on see, mis ajendab palju rahvusvahelist õigust järgima. Number 2. Mitte siduva keele eemaldamine. Artikli 1 eelmises versioonis määratleti WHO soovitused kui mitte siduvad nõuanded. Uues versioonis on need määratletud lihtsalt kui nõuanded. Selle muudatuse ainus mõistlik tõlgendus on see, et autor soovis kõrvaldada mulje, et riikidel on vabadus WHO soovitusi eirata. Kuivõrd alla kirjutanud kohustuvad järgima WHO soovitusi oma rahvusvahelistes rahvatervisealastes vastustes, näib tõepoolest, et sellised nõuanded muutuvad uute määruste kohaselt õiguslikult siduvaks, muutes riikide jaoks WHO soovitustest kõrvale kaldumise õiguslikult keeruliseks.
Punkt 3. Viite, väärikus, inimõigused ja põhivabadused väljajätmine. Selle vabaduste koha pealt meil oli eile ühe kamraadiga vestlus. Kurat, mul on iga päev mõne kamraadiga vestlusega. Aga see selleks. Ühesõnaga, vabaduste koha pealt nii palju, et eile arutasime jah, et mis see vabadus siis on ja päris paljude jaoks ma julgen väita, Siim Kallas ütles 70% rahvast on niikuinii täielikult lollid ja idioodid või oli üks kahest, aga ega üks ei välista teist. Et mis see vabadus siis on sellise keskmise inimese jaoks nii-öelda. See vabadus on see, et aga ma saan ju tööl käia ja mul on kodu veel. See on tema vabadus. Tema saab tööl käia ja tal on kodu veel ja nädalavahetusel saab kõrtsis ennast lolliks juua ja et ühesõnaga need on meie vabadused ja rõõmud, et vot. Rahvusvaheliste tervise-eeskirjade ettepanekute üks aspekte on olulise klausli eemaldamine, mis nõuab, et määruste rakendamisel austataks täielikult isikute väärikust, inimõigusi ja põhivabadusi. Selle asemel on uues klauslis öeldud, et määruste rakendamine peab põhinema võrdsuse, kaasavuse ja siduduse põhimõtetel ning olema kooskõlas nende osalisriikide ühised, kuid diferentseeritud kohustused, võttes arvesse nende sotsiaalset ja majanduslikku arengut. On raske teada, kuidas iga mõistlik ja vastutustundlik inimene saaks õigustada väärikuse, inimõiguste ja põhivabaduste eemaldamist rahvusvahelistest tervise-eeskirjadest. Tõesti, on raske teada ja mõista. Punkt 4. Rahvusvaheliste tervise-eeskirjade kohaldamisala laiendamine. Artikli 2 läbi vaadatud versioonis hõlmab rahvusvaheliste tervise-eeskirjade kohaldumisala mitte ainult rahva tervise riske, vaid kõiki riske, mis võivad mõjutada rahva tervist. Selle muudatuse kohaselt ei tegeleks rahvusvahelised tervise-eeskirjad ja nende peamine koordineeriv organ, kriminaalne organ, WHO mitte ainult rahva tervise riskidega, vaid kõigi mõeldavate ühiskondlike riskidega, mis võivad rahva tervist mõjutada. Farmaatsiatoodete kättesaadavus, madal SKP, WHO sekkumise ja suuniste aluseid võiks lõputult laiendada. Punkt 5. Ülemaailmse tervisealase bürokraatia konsolideerimine. Iga riik peaks nimetama IHR-i riikliku teabekeskuse tervishoiumeetmete rakendamiseks nende määruste alusel. Need teabekeskused võivad kasutada WHO suutlikkuse suurendamist ja tehnilist abi. IHR-i teabekeskused, mis on mehitatud valimata bürokraatide ja ekspertidega, oleksid sisuliselt sõlmed uues WHO juhitud ülemaailmses tervishoiu bureokraatias. Selle uue ülemaailmse tervisealase bürokraatia muud olulised aspektid oleksid WHO roll ülemaailmsete tervishoiutoodete, sealhulgas vaktsiinide, jaotuskavade väljatöötamisel. WHO roll laiendatud haiguste seire ja uurimisüksuste teabekeskusena kogu maailmas ning WHO roll juhtiva osalejana rahvusvahelises osalejate võrgustikus, mis on pühendunud võitlusele jutumärkides vale ja ebausaldusväärse teabe vastu rahvatervise sündmuste ja epideemia vastaste meetmete kohta. Ühesõnaga suud kinni, raisad. Punkt 6. WHO erakorraliste volituste laiendamine. Muudetud määruste kohaselt võib Maailma Terviseorganisatsiooni peadirektor, tuginedes hädaolukorra komitee arvamusele nõuandele, määrata sündmuse, millel on potentsiaal areneda rahvusvahelise tähtsusega rahvatervise hädaolukorraks. Edastada sellest ja soovitatud meetmetest osalisriikidele võimaliku rahvatervise hädaolukorra mõiste kasutuselevõtt koos vahepealse hädaolukorra ideega, mida võib leida ka esitatud muudatusettepanekute hulgas, annab WHO-le tegutsemisruumi hädaolukorra protokollida ja soovituste tõhusaks käivitamiseks, kuna pole täpselt juriidiliselt määratletud, mida tähendab potentsiaalne või vahepealne hädaolukord. Punkt 7.
rahvusvahelise biosfeeri režiimi kinnistamine ja seadustamine. Ma vahemärkisena ütlen seda, et ega see lugemine mul on nagu on, et kui ilmekalt ma siin ette loen, otsige Telegramist see artikkel ülesse, süvenege sellesse teksti ka ise. Vana artikkel 23 tervishoiumeetmed saabumisel ja lahkumisel lubab riikidel nõuda, et reisijad esitaksid enne reisi teatavad meditsiinilised tõendid, sealhulgas mitteinvasiivse tervisekontrolli, mis on kõige vähem sekkuv läbivaatus, mis võiks saavutada rahva tervise eesmärgid. Artikli 23 uues versioonis võidakse reisijatelt nõuda dokumente, mis sisaldavad teavet nakkuse tekitaja laboratoorse testi ja või haiguse vastu vaktsineerimist käsitleva teabe kohta. Need dokumendid võivad sisaldada WHO poolt valideeritud digitaalseid tervisetõendeid. Sisuliselt saab WHO kehtestada vaktsiinipassi režiimi, mis kehtestas aastatel 2021 kuni 2023 üle jõu käivad testimiskulud ning mille tulemusel mõõdeti miljonid inimesed katsejänesteks mitte tervislikel kaalutlustel. Nende testide puhul on pull see, et lugu selles, et praegu on siin see viiruste hooaeg, seagripid ja muud gripid kuradi lendavad ringi nagu sääsed. Ja ikka ma kuulen, et inimesed teevad teste, nagu reaalselt päriselt teevadki teste, lähevad, ostavad omale COVID vaktsiin või selle COVID testi ja teevad seda, et kindlaks teha, kas neil on COVID või ei ole. Siin täna kuulsin, et üks noormees ostis endale ja jäigeks ostis sellise testi, kus siis, nagu ma aru saan, siis selle testi või tähendab, see test annab siis nagu selle testi tulemus on see, et seal on siis nimekirjas kolm gripitüüpi vist, et kui see on positiivne, siis sul on üks nendest kolmest või midagi umbes sellist, aga kuulasin kamraadi ära ja ausalt öeldes ärge oska, mida te teete selle teadmisega. Kurat võtaks, kui sul on nohu, siis tegutse, kui sul on köha, siis tegutse, kui sul on palavik, siis tegutse vastavalt. Eks see test kui selline, see ei anna ju sulle mitte midagi, aga see on minu isiklik arvamus. Mina ei ole neid teste, tähendab ühe testi ma olen teinud, siis mul oli vaja autojuhilube uuendada ja perearst oli selline diktaator, et ta ei lasknud mind enda kabinetti ja ütles, et lased oma nina surkida, nina ma surkida ei lasknud, siis ma tegin selle kuristamistesti ja tänase päevani sünnitav, aga mis teha. Nii, 8. punkt ehk siis viimane punkt, mis siin välja on toodud. Ülemaailmsed algatused vale ja ebausaldusväärse teabe vastu võitlemiseks. See nüüd puudutab siis kõikvõimalikke selliste saadete tegijaid ja kõiki nii-öelda jutumärkides alternatiivmeediakanaleid. Tegemist on tegelikult juba ammu peavooluga ja see, mis oli ennemalt peavool, on alternatiiv. Et sealt võib minna ja käia ja lugeda neid anekdoote. Üks anekdoot, mis ma täna kuulsin või ütleme nägin, siuke väike nali oli see, et üks minu tähelepanelik kamraad Andres saatis mulle meili peale kirja, et Zelenski on nüüd meil Eestis käimas ja üldse siin Balti riikides kooserdamas, et kuskil on ta siis nüüd kirjutanud mingisuguse pühenduse või asja, see oli vist presidendi kuskil kantseleis äkki või. Ja pani mul ja see pilt ERR-is vist on ilmunud pilt sellest Zelenski kirjutatud kirjast ja allkirjad ja asjad seal all kõik kenasti. Ja kuskilt sellel samal kamraadil oli õnnestunud siis saada Zelenski pühendus, mille ta kirjutas kuskil Saksamaal äkki või. Ja need käekirjad ei klapi, David Ina ei klapi ja Andres on selline poole kohaga keeleteadlane, et küll ta juba oskab seda käekirja lugeda. Ütles, et ainuke asi, mis klapib, on vist allkiri, et seal justkui nagu ei ole kahtlust, aga et kes siis lõpuks neid kenaseid poodsaapke sinna paberi peale viskab, et kurat seda teab. Aga mis ma tahan öelda jah, et see, mis oli ennemalt peavool, on ammu juba selline meelelahutus. Jah, võesõnalt teate ise, mis siin ikka. Loeme selle 8. punkti ka siis ette.
Nii WHO kui rahvusvaheliste tervise-eeskirjadega seotud riigid peavad rahvusvaheliste tervise-eeskirjade läbi vaadatud eelnõu kohaselt tegema koostööd, et võidelda vale ja ebausaldusväärse teabe levitamise vastu rahvatervisega seotud sündmuste, ennetavate ja epideemia vastaste meetmete ja tegevuste kohta meedias, sotsiaalvõrgustikes ja muudes sellise teabe levitamise viisides. Täisdiktatuur. Seega valeinformatsiooni ja desinformatsiooni muudatused aitavad tõhusalt tagada propaganda ja tsensuurirežiimi. Kui WHO-s oleks meie mees, siis ilmselt kõik need ERR-id, Delfid ja Postimehed, need putkad läheks homme kinni. Nad tegelikult võib-olla ei läheks ka, me ei ole nii näotud kui nemad on. Ei ole muud usutavat viisi, kuidas tõlgendada vale ja ebausaldusväärse teabe levitamise vastu võitlemist. Ja just nii on desinformatsiooni vastaseid meetmeid tõlgendatud alates 2020. aasta algusest, kui käivitati täiemahuline geopoliitilise eesmärke silmas pidav operatsioon. Nende ja teiste rahvusvaheliste tervise-eeskirjade kavandatud muudatuste ühine mõju oleks WHO ja selle peadirektori meelitamine WHO patroonide erihuvidele tugineva keeruka ülemaailmse tervishoiualase bürokraatia etteotsa. Bürokraatia, mida juhitaks koostöös riigiteenistujatega ja WHO välja antud nõuandeid ja soovitusi rakendavate asutustega, mida osalisriigid on õiguslikult kohustatud järgima. Kuigi on tõsi, et rahvusvahelisi lepinguid ei saa sunniviisiliselt jõustada, ei tähenda see, et rahvusvaheline õigus oleks ebaoluline. Äsja muudetud määruste kohaselt toetaksid ülimalt tsentraliseeritud rahvatervise bürokraatiat, rikkalikud rahastamismehhanismid ja seda kaitstaks rahvusvahelise õigusega. Rahvusvaheline õigus on tuumapomm, eks. Selline bürokraatia kinnistuks paratamatult ja põimuks riikide bürokraatiaga ning muutuks pandeemiate kavandamise ja sellele reageerimise poliitika kujundamise struktuuri orgaaniliseks osaks. Kuigi riigid võiksid teoreetiliselt sellest bürokraatiast mööda hiilida ja taganeda oma rahvusvaheliste tervise-eeskirjade kohastest juriidilistest kohustustest, valides teistsuguse tee kui WHO soovitatud, oleks see üsna kummaline. Seistes silmitsi ühe või mitme alla kirjutanud riigi vastuseisuga, võivad WHO ja tema partnerid avaldada sellisele riigile survet oma ediktide täitmiseks, häbistades teda oma juriidiliste kohustuste täitmisel või vastasel juhul võivad teised riigid noomida riiki renegaadi rahvusvahelise terviseohtu seadmise eest ning avaldada poliitilist, rahalist ja diplomaatilist survet, et tagada nõuete täitmine. Seega, kuigi IHR tegutseks riigiametnike suhtes leebemalt kui riiklikud määrused, ei oleks see kindlasti jõuetu ega poliitiliselt ebaoluline. Ühe ülemaailmse tervishoiualase bürokraatia mõju inimeste elule võib olla üsna dramaatiline. See püstitaks rahvusvahelise õigusega legitiimse ülemaailmse tsensuurirežiimi, muutes ametlikult sanktsioneeritud teabe vaidlustamise raskemaks kui kunagi varem. Ja see muudaks rahvusvahelised rahvatervise vastused veelgi orjalikumalt sõltuvaks WHO direktiividest kui varem, heidutades sõltumatuid eriarvamusi tekitavaid vastuseid. Üks asi, mida kogu see milleni see pull viib, on see, et me oleme vastu kõik metsalennad. Aga võtke seda kui kujundit, mitte sellised, nagu kunagi olid, vaid vähe teises kontekstis. Ühesõnaga meid taotakse põranda alla. Otsused suletud uste taga. Viimane, kuid mitte vähem tähtis tõik on see, et uus tervishoiualane bürokraatia seaks kodanike saatuse riikliku ja rahvusvahelise liikuvuse, inimõiguse teadlikule nõusolekule ravimitega, kehalise puutumatuse ja lõpuks ka terviseametnik kätte, kes tegutsevad WHO soovitustega jutumärkides suletud uste taga. Lisaks asjaolule, et poliitika mitmekesistamine ja eksperimenteerimine on tugeva tervishoiusüsteemi jaoks hädavajalik ning seda lõhub äärmiselt tsentraliseeritud reageerimine tervisealastele hädaolukordadele, on WHO organisatsioonina täis sisemisi huvide konflikte ja tehakse katastroofilisi otsuseid,
jättes need ainulaadselt kvalifitseerimata, et tuvastada ülemaailmne tervisealane hädaolukord või koordineerida sellele reageerimist. Kõigepealt juba WHO sissetulekuvoog sõltub sellistest isikutest, kellel on farmaatsiatööstuses märkimisväärne rahaline osalus. Kuidas me saame eeldada, et WHO annab erapooletuid soovitusi näiteks vaktsiinide ohutuse ja tõhususe kohta, kui tema enda rahastajad on rahaliselt investeerinud konkreetsete farmaatsiatoodete, sealhulgas vaktsiinide edusse? Ma vaktsiinide koha pealt väike vahemärkus jälle isiklikus plaanis, et mina ei mäleta, millal mina mingi vaktsiini sain. Te saate mulle siia kommentaaridest panna, et ma olin aastal 99–2000 olin Eesti Kaitseväes teenisin aega, et vot ma ei mäleta, kas mingi puugivaktsiin või asi äkki tehti. Ma ei ole kindel selles. Aga kui siis ei tehtud, siis ilmselt mingi kooli ajal võib-olla mingi vaktsiin, aga rohkem ma ei ole vajalikuks pidanud, nii et circa 23 aastat võib julgelt öelda, et ma ei ole lasknud endale mingisuguseid asjatuid süste õlga teha. Seljavalu pärast viimati vist lasin endale teha 5 päeval ühe süsti, mis oli B-vitamiini üledoos ja kusjuures päris hästi aitab. Aitäh sulle, minu vana perearst, kelle nime ma siin ei hakka nimetama, kes oli alternatiivmeditsiini usku. Aga see oleks nii. Teiseks, lubada WHO-l välja kuulutada rahvusvaheline rahvatervise hädaolukord tähendab luua ilmne väärastunud stiimul, arvestades, et suur osa WHO juhitud ülemaailmse tervisealase bürokraatia raison d'etre'st on rahvatervise hädaolukordade ennetamine. Kallikesed, kui on võimalik, kõik sellised prantsuse või ladinakeelsed väljendid, pange need eesti keelde. Kõik ei ole nii targad kui teie. Nii, rahvatervise hädaolukordade ennetamine, jälgimine ja neile reageerimine ning WHO erakorraliste volituste aktiveerimine sõltub tegeliku või võimaliku rahvusvahelise tähtsusega rahvatervise hädaolukorra olemasolu. WHO peadirektoril on ilmne ametialane ja institutsiooniline huvi kuulutada välja võimalikud või tegelikult rahvatervise hädaolukord. Kolmandaks, WHO ei raisanud aega Hiina jõhkrate ja kahjulike sulgemiste kriitikale, toetab jätkuvalt tsensuuri, soovitas korduvalt kogukonna maskeerimist, kui puuduvad kõvad tõendid tõhususe ja ohutuse kohta. Ei hoiatanud avalikkust õigeaegselt mRNA-süstide tõsiste riskide eest ning on sõlminud partnerluse Euroopa Liiduga, et laiendada diskrimineerivat ja sunniviisilist COVID-i vaktsiinitõendite süsteemi kogu maailmas. Mis sa oskad selle kõige peale öelda, eks? Aga jätamegi selle siia paika, ise minge tutvuge selle artikliga. Viimaseks asjaks võtaks siis ette Vanglaplaneedi. Vanglaplaneedi viimane see panoptikum osa oli väga kõva, et tublid noored neiud olid seal külas ja ajavad õiget asja, 5+, raske, aga samas vaimus edasi. Ja muidugi Peeter ka, et tubli töö. See saade on tal täis professionaalne, sellist, no ütleme, samaväärselt Eestis midagi sellist ei tee mitte keegi. Ja nüüd mõtleme selle peale, et kui mehed metsas ühendaksid jõud, millest me kõik võimelised oleksime. Aga see selleks. Nii, Vanglaplaneet. Bioloog hoiatab, et WHO kavatseb järgmise pandeemia ajal võtta kontrolli riikide üle ja kinnitab, et COVID-i vaktsiinid on tapnud 17 miljonit inimest. Bioloog Brett Weinstein hoiatas, et Maailma Terviseorganisatsioon WHO valmistab ette murettekitavaid uusi tervishoiualaseid hädaolukorra meetmeid, mis on ohuks riiklikule suveräänsusele ja sõnavabadusele. Reedel Tucker Carlsoni saates The Tucker Carlson Encounter osalenud Weinstein selgitas, kuidas WHO-d üllatas väikerühm teisiti mõtlejaid, kes suutsid COVID-19 pandeemiaga ja vaktsiinidega seotud narratiivi kummutada ning rahvusvaheline organisatsioon valmistab sellele vastukaaluks ette pandeemiaks valmisoleku kava muudatusi, et vältida sarnast tagasilööki uue pandeemia ajal. Kõige üllatavam on see, kui palju suutis väike teisiti mõtlejate grupp olukorda mõjutada
ja tõsta inimeste teadlikkust vaktsiinide tohutust, kahjulikkusest ja ebaefektiivsusest, märkis Weinstein. Ma ei nimetaks neid inimesi isegi teisiti mõtlejateks, pigem mõtlejateks. Ja ma arvan, et see tõesti üllatas ravimitööstust ja selle partnereid sotsiaalmeedias ja valitsustes ning valitsuste juhitud organisatsioone. Usun, et nad arvasid, et neile kuulub piisavalt palju meediat ja et nad saavad meile mis tahes loo maha müüa. Ja ma arvan, nii üllatav, kui see ka pole, siis nad tõesti ei mõistnud, et podcastid võiksid olla nii oluliseks vastukaaluks. Ütles ta, lisades, et WHO otsib nüüd revanši inimkonnaga. Ma arvan, et Maailma Terviseorganisatsioon vaatab nüüd üle struktuure, mis võimaldasid teisiti mõtlejatel nende narratiivi ümber lükata. Ja ma arvan, et nad otsivad revanši võimalust. Nad tahavad luua meetmed, mis võimaldaksid neil podcasterid vaigistada, kehtestada rahvusvaheliselt erinevaid reegleid, et ei tekiks kontrolligruppi, mis võimaldaks meil ohtudest selgelt aru saada, lisas ta. Weinstein selgitas ka, kuidas valitsuste COVID-i rahvatervise erakorralised meetmed olid ravimitööstuse jaoks ainus võimalus suruda peale oma ohtliku mRNA tehnoloogiaga süste, mida avalikkusele vaktsiinidena müüdi. Kuna nad nimetasid seda vaktsiiniks, siis olid inimesed palju kergemini valmis seda aktsepteerima, ütles ta. Ma nimetan seda farmaatsia mänguks. Tihti arvatakse, et ravimitööstuse eesmärk on leida ravimeid, mis muudavad meid tervemaks. See ei ole nii. Tegelikult on farmaatsiatööstus terve siis, kui inimesed on haiged. Põhimõtteliselt kõik päevad aastas on farmaatsiaettevõtted hõivatud oma toodete esitlemisega, kasulikumana, kui nad tegelikult on, ohutumana, kui nad tegelikult on, veenmaks meditsiiniasutusi, ajakirju, ühinguid, haiglaid ja valitsus suunama inimesi kasutama ravimeid, mida nad muidu ei võtaks, jätkas ta. Nii et see on lihtsalt väljapressimine. Weinstein mainis ka eelmisel aastal avaldatud teaduslikku aruannet, mille kohaselt on kogu maailmas COVID-i mRNA süstimise tagajärjel surnud umbes 17 miljonit inimest. See on suur tragöödia, nii selle proportsioon kui ka see, et see ei ole veel läbi, ütles Weinstein. Selles mõttes, et me ikka veel soovitame neid asju tervetele lastele. Tuletan meelde saate algus, Karmeni alla. Ei ole mingisugust võimalust, et neist mingisugust kasu oleks. Lähtudes sellest, et lastel on ees pikk elu, on igasuguse kannatuse võimalus mitte ainult tõsine, vaid ka traagiline. Vot selline artikkel siis Vanglaplaneedist. Otsige need kanalid kõik ise üles. No mis otsige, ma arvan, et teil kõigil on nad olemas ja loete neid, aga mina siin oma lõbuks teen ja praegu tööd ka ei ole. Et nagu ma ütlesin, siis kui ennemalt kulus kogu päev sellele, või kogu päev, 8 tundi sellele, et tööd teha, siis nüüd kulub suur osa päevast sellele, et tööd leida. Sellega seoses mul on, ühesõnaga minu sõbrad, head ja tuttavad teavad, millises olukorras ma hetkel praegu olen ja on soovitanud ka panna siia oma saadete alla siis oma viited siis kontonumbrid ja asjad, et kui inimesed, kes minu saateid vaatavad ja kuulavad ja peavad seda vajalikuks, et võib-olla siis oma tegevust veel, kuidas öelda, suurendada ja nagu ma olen rääkinud seda raadioideed ka, et ausalt öeldes ma ei ole selleks valmis, et mulle ausalt, endale ei meeldi sellised asjad aga vaatame, kui tuleb õige päev, siin näete, ma kohe näitan teile, siin on siis need pudinad, mis on mul selle sisse helistamiseks vajalikud. Täna seadustasin nüüd lõpuks üles. Sain heli siis enda hääle ja helistaja hääle klappidesse, aga helistaja mind veel ei kuulnud. Aastal 8-9 päev on kamraadiga väike selline töökõne Skype'i vahendusel ja siis katsume need helid paika saada, nii et teile teadmiseks, et ma ei ole seda saadet ära unustanud. See saade tuleb.
ta tuleb siis, kui on õige aeg, siis kui kõik süsteemid juba toimivad ja mis puudutabki neid kontonumbreid või asju või kellegi käest millegi küsimust, toetuse küsimist, siis enne mune, siis kaaluta. Et ma katsun ikkagi asjad nii kaugele saada, et mul on ka midagi ette näidata. Vot, aga selle raadio selle, kui teeme, siis teeme selle kõik teiega koos ära. Ma tahtsin tegelikult üks selline leht, vanasti ta oli Roppu pealkirjaga, MV lehti, et see on üks Soome väljaanne. Siin oli ka üks huvitav artikkel, mida ma siin paar päeva tagasi no näete, siin kirjutab ka siis sellest, et kuulus bioloog hoiatab, WHO võtab osariigid üle järgmise pandeemia puhuks ja see järgmine pandeemia tuleb. Kohe otsin selle viimase asja veel ülesse, viitan sellele ja siis saate selle ise lugeda. Okei, ja nüüd ta nagu kurat jõusta mulle ei anna seda. Okei, las ta siis jääb. Ega mul on juba, näed, üle pooleteise tunni. Lugu tuleb ka veel lõppu, eks ja ega need laulud ei ole pandud siia ette taha niisama, nagu ma olen öelnud, et need on, võtke neid kui kujundeid. Kui mul oleks oma raadiojaam, siis umbes midagi sellist ma muusikana seal ka ette mängiks, et lood, millel on viisi, lood, millel on sõnumit. Ja kui kogu selles pasas ulpida, kas või seesama, mida ma teile siin kõike täna esitlesin või siin võtame Tiit Madissoni raamatus kirja pandud ja kui kogu sellest pasas ulpida, siis et mõistuse juurde jääda ja tervist päris käest ära ei läheks, siis nende samade ilusate lugudega ma tegelikult ennast ka, kuidas öelda siis, maandan ja soovitan teile sellist muusikalist teraapiat ka endale, et vot sellised lood. Aga selline sai see tänane näljamängude saade, et vaatame, mis siis järgmine kord saab. Ilmselt ikkagi ma loen raamatut. Ma tahan teile ka selle Eesti saatuse ette lugeda. Mul on siin tegelikult sellised artiklid, mida ei ole kuskilt enam võimalik saada, vähemalt mitte Google'ist. Et lugeda neid asju teile siin ette ja tutvustada seda meie lähiminevikku 20-30 aastat, mis on siin teatud isikute poolt, endiste ja praeguste allilma liidrite poolt korda saadetud. Ja näiteks allilma liidriteks pean ma ka meie esipoliitikuid ja võtame kui erakondasid, või tähendab neid erakondasid võib võtta ka kui grupeeringuid. Ja üks esindab oma piirkonda, oma valijaskonda, oma seltskonda ja nii need asjad käivad, aga lõpetuseks veel kord. Kordamine on tarkuse ema. Mitu korda esineb Eesti Vabariigi põhiseaduses sõna erakond? Vastake endale ausalt, kuidas te tunnete, kuidas te arvate ja siis minge ja laske põhiseaduses silmadega üle. Ei saa, näed, mul oli tegelikult üks asi veel plaanis. See võtab mõne minuti aega, et ega siin midagi, ega mul mingist ajalist limiiti ei ole. Siiani tarkade protokollid, 4. protokoll. Loen selle kiiresti teile ette ja siis selleks korraks jätta müvasti. Iga vabariik teeb läbi mitu arenemisastet. Esimene neist avaldub alguspäevil pimeda hullumeelsusena, mis mässab paremale ja vasemale. Teine seisab demagoogias, milles sünnib anarhia ja mis viib omakorda despotismile, kuid mitte enam seaduslikule ja avalikule, seega vastutavale, vaid nähtamatule ja tundmatule ja ometi mitte vähem tuntavale despotismile, mille taga peitub mingi salaorganisatsioon, mis tegutseb seda hoolimatult, mida varjamatult ta töötab oma agentide selja taga. Agentide pigev vahetamine aina suurendab salavõimu, vabastades ta kohustustest kulutada oma ressursse tasuks enne tähtaega lahkunutele. Kes ja mis võib kukutada nähtamatut võimu? Ja meie võim on nimelt nähtamatu. Näiline vabamöörlus on tema ja tema sihtide varjamiseks.
et selle võimuplaanid ja isegi tema asupaik jääb rahva eest alati varjatuks. Ja vabadus, kui ta toetuks usule Jumalasse, inimkonna vendlusele ilma võrdsuseta, mis ei sobi loodusseadustega, võiks ju olla kahjutu ja isegi kasulik riiklusele. Sellise usuga rahvast juhiks koguduste eest seisused. Ta elaks vaikselt ja rahulikult oma hingekarjaste hoole all, alistudes Jumala korraldustele maa peal. Vaat seepärast meil ongi tarvis õõnestada usku. Kiskuda inimeste peast täielikult välja isegi Jumala ja vaimu printsiip ja asendada kõik aritmeetiliste arvutustega ja materiaalsete vajadustega. Et inimesed ei jõuaks märgata ja mõelda, tuleb neid suunata tootma ja kauplema. Nii haarab kõiki rahvaid omakasu, mille eest võideldes ei märka nad oma ühist vaenlast. Kuid selleks, et vabadus inimühiskonna mädandaks ja raisku ajaks, on vaja seada tootmine liberaalse turumajanduse alustele. Selle tulemus on, et tootmisega hangitud varad ei püsi nende omanike käes, vaid kanduvad üle liberaalsele turumajandusele, see on meie kassadesse. Pingeline konkurents ja kõikumised majanduselus loovad ja ongi juba loonud pettunud, külma ja südametu ühiskonna. Sellises ühiskonnas küpseb täielik vastikuspoliitika ja usu vastu. Nende pealiin pole muu kui arvutamine, see on kuld, mida nad otse jumaldavad maiste naudingute tõttu, mida ta neile võimaldab. Siis liituvad meiega võistlejate, haritud inimeste vastu rahva alamad kihid. Mitte selleks, et teenida headust, isegi mitte saagi pärast, vaid puhta viha pärast, eelisõiguste omajate vastu. Siia on tarkade protokollid, poliitiliselt korrektsed protokollid, protokoll number 4. Aga mis seal ikka? Järgmise korrani. Süda, kui sa ruttu tõused, kuumalt linnast tuksuma, kui su nime suhu võtan, püha Eesti Isamaa. Head olen näinud ja paha, mõnda jõudsin kaota, mõnda elus jätama. Sind ei alunusta. Sinu rinnul olen hinganud.
Eesti muld ja Eesti süda, kes neid juuaks lahu.